10:30, a razem z nami Frela Blue. Witamy cię serdecznie. Dzień dobry. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. My również witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Good morning, Dzień dobry. Guten Tag i jeszcze spasibo. Guten Morgen, czego to do północy tutaj ja. Ale Grzesiu, ty masz dzisiaj imieniny i ja ci życzę wszystkiego najlepszego. Bardzo ci dziękuję. Prezent mocny możesz dać kiedyś, wiesz? Ja, ja. Bo ja tam tak nie zależy na życzeniach, co na prezencie. Rozumiem. Jeszcze z Niemiec. Je, Ola. Ja. No. Ale dziękuję za życzenia również. Dobrze, no to teraz, Frelciu, zapytamy cię, bo wiemy, że ostatnio to jakoś. Ale czekaj, przepraszam, Marcin, bo tak, a to kiedy ty masz imieniny? Ja nie wiem, bo ja imienin w ogóle nie obchodzę. Ja No ale ja kalendarz nie ma tak mi Freli. Freli nie ma, no. Rzeczywiście. Trzeba zrobić. To nie obchodzisz imienin? Nie. A może Freli są dziennie? Codziennie, A, tak. No tak, a przynajmniej w poniedziałek. O, właśnie, w każdy poniedziałek imieniny Freli. Przepraszam, Marcinie, proszę bardzo, Nie ma problemu. oddaję ci Frela w twoja dyspozycja teraz. W każdym razie porozmawiamy sobie dzisiaj z Frelą na temat lenistwa, bo ostatnio nam tutaj właśnie rozmawialiśmy i Frela powiedziała, że tak się rozleniwiła w ostatnich dniach, że po prostu, no, coś trzeba z tym zrobić. No i jakiś pomysł na to masz może? No wiesz, całkiem tak to nie jest, bo akurat w ostatnich dniach bardzo dużo jeździłam na rowerze. Robiłam sobie wycieczki takie po 50 kilometrów. A możecie jeździć na rowerach u was? Tak, oczywiście, na Jak rowerach już, to można. na kole, wątpię, że Na kole, na kole. Ja jechała na kole, ale dzisiaj mi się w ogóle nic nie chciało. Mi się dzisiaj wstać nie chciało. Mi się w ogóle tak całe rano mi się nie chciało nic w ogóle robić. Godam, Jeronie, jak mnie dopadło takie lenistwo. No tak. No i to wczoraj miał. Nas dopada tak codziennie, także. Codziennie. Ale przypomniał mi się wic taki, co idzie zrobić, jak na lenistwo. Bo, znaczy, teraz akurat nie idzie, bo jest pandemia, u was też nie idzie iść do kina, ale dwóch kolegów nudziło im się i pomyśleli się, a, pójdź, idziemy do kina. Siedli się całkiem w ostatniej rai z tyłu, a przed nimi siednął się taki hop z glacą. I ten jeden tak mu się nudziło i tak patrzy na tego kolegę, godo, je, jak ja by go tak chlasnął w ta glaca. A ten kolega do godo, nie, patrz, jaki on jest wielki, jak on nam wrąbie. A on godo, nie, to jest wszystko i to sprawia wyjaśnienia. I tak się zamachnął i tak mu chlasnął w ta glaca i godo, cześć, Achim, jak my się dawno nie widzieli. No, hop się obrócił i godo, ja nie jest Achim. O, przepraszam, to pomyliłam pana. No i się śmieją, tak się chichotają, a ten synek godo, wiesz co, mnie tak fajnie było go tak chlasnąć, ja bym tak jeszcze roz chlasnął. A ten kolega godo, nie, przestań, drugi raz to on ci wrąbie, bo widzisz, jaki to jest byk. On godo, nie, to jest wszystko sprawia wyjaśnienia. I zaś zamachnął i zaś mu tak chlasnął w ta glaca i mu godo, te Achim, ino że mi stuwa wisisz, to nie musisz teraz się chować i godać, że się nie znamy. Ten hop się wkurzył, już nic nie gadał, ino się siednął blank z przodu do pierwszej rai. A te hopcy się chichrają. I ten synek godo, wiesz co, ja by go jeszcze raz tak chlasnął w ta glaca. A ten kolega do, a już beze mnie, bo teraz to już na pewno dostaniesz w pysk. On godo, nie, zobaczysz, to trzeba ino sprawa wyjaśnienia. Siedli się na drugą raja zaś za nim, ten się zaś zamachnął i go chlasnął w ta glaca i godo, te Achim, nie uwierzysz, z tyłu siedział hop, co był tak do ciebie podobny. Dobry, dobry. No tak, no tak. To jest pomysł na lenistwo, ale niestety nie w czasach pandemii. No to prawda, to prawda. Ale zdrowie dopisuje, to najważniejsze. Zdrowie dopisuje, humor dopisuje i słońce dopisuje, tylko że zimno jest dosyć. Tak jak u nas, to samo. U nas też słońce świeci, ale tak, tylko 9 stopni, 10. Szału nie ma rzeczywiście z temperaturą. No, ale przynajmniej, ja dzisiaj się byda w ogródku robić przynajmniej. A co będziesz robić w ogródku? Byda, najpierw muszę Łopolać się. Nie, trawa muszę przyciąć, krzoki muszę przyciąć i z takich, mam takie dużo takich doniczek i tam jest dużo takich brązowych, spalonych, starych flanców, to muszę je powyciągać i kupię się nowe i tam nowe zaflancuję. Czyli tak zwane ogrodowe porządki będą A to po prostu. Ciekawe, bo ja wczoraj z doniczek pety wyciągał, a ty masz flance w doniczkę? Ja mam flance. Tam miał jeszcze po ostatniej, pełno petów mi w doniczkach. Frelciu, bardzo dziękujemy za to spotkanie oczywiście. Pozdrawiamy cię serdecznie. Życzymy udanych robót ogródkowych. No. Ale mioł żech roz takigo kumpla, wiysz, bo mi sie tak przipōmniała. Ja wyłaził co chwila kurzyć, niy? Ja. A potym za jakiś czas patrza, w doniczce pełno petōw, no, ale tam już nic w tyj doniczce niy rosło, niy? I no, ciekawo rzecz, niy? Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego, Frelusiu. Pozdrawiamy. Wszystkiego dobrego i życzę wam, żeby te słońce jeszcze was rozgrzało. Bydzie, jeszcze bydymy płakać, że za ciepło. Spokojnie, jeszcze bydzie. Ja, ja. Niy, jo niy, jo zawsze ida sie nad woda i sie ida pływać i mi niy je za ciepło. No to tego sobie życzmy, aby iść na wodę, znaczy nad wodę i sobie popływać trochę. O. Dziękujemy bardzo. Powodzenia, wszystkiego dobrego, pa, pa. Babsko Taśka to taki mistyczny tobol. Tam wichajstry a krōm taki choby dziobol. Kaj pomadki z bōmbōnami sie łōnacōm, za pierōna ani kluczōw niy wymacōm. Coś tam w ciepna i we winkel durś mi wlezie. Taszyntuch tam wcisna i zaś jakoś bydzie. Kożdo babka mo swōj systym w swojij tasie. Jak je cwano, to nikōmu sie niy asi. Ślōnsko baba mo fantazyjõ jak MacGyver. Małe cangi, druty do pazurōw fajne. A poradzi sie we kożdyj sytuacyji, przi tym gryfnie sie posłuży babskij gracyji. Bryle, krym, perfumy i świycznik na groby, aspiryna, igła, nici i mozgowy. Do włosōw lakiery, do paznokci tyż, rajtuzy, chustka, a i do rzikania krziż. Cygaryty, feuerzeug, tampon, nawet kōmbinierka, szkloki, keksy i blank insze cuda. Bojtlik znojdziesz i pijōndze kaś tam zakamuflowane. Tu kōmōrka, taszynlampa, żadło z pudra. Chopie, radza ci, niy chytej sie Taśki, bo cie uże wciōngnie, piśnie. Spōmnij sie to giździe. Na zakupy epa i bilet na bana, dyć tyż batki i fuzekle mo na zmiana. A aparat tyż niy mo i muzyka, co i gro. Z MP3, laptop, ôna wszysko zno. Mo w tyj tasi gryfny filok i kalynder. I tyż flaszka mo z gorzołkōm abo bimber. A psy bidry i z czasym jaki piźnie, to i mało flinta kaś do kapsi wciśnie. Cygaryty, feuerzeug, tampon, nawet kōmbinierka, szkloki, keksy i blank insze cuda. Bojtlik mo tam i pijōndze kaś tam zakamuflowane. Tu kōmōrka, taszynlampa, żadło z pudra. Chopie, radza ci, niy chytej sie Taśki, bo cie uże wciōngnie, piźnie. Spōmnij sie to giździe. Chopie, radza ci, niy chytej sie Taśki.